Léirigh taide ar rinneadh an ollscoil Cambridge is Sasanna níos luatha sa bhliain, go bhfuil seans ann go bhfuil Éide Scoile ag chur bach ar galtaí bunscoile a bheith gníomhach ar scoil, cholíní ach go háirithe. Inis, tá sé arínta ag an aire turasóireachta, cultúr, ealaín, gaelscoil, spórt agus máin, treorú a chuirdach ar thabhcí Éide Scoile chun carpadachas a chur chun cín. Ach, cad a ceapan daltaí bunscoile faoin ábhar seo? Fáill siad Éide Scoile nó táthú le i gimar pell, agus tá sé níl sé compóideach agus níl réadí ábalta glúiseacht, agus tá sé dacha chun dhéanamh rudaí. Ní hégum céim fá go bhfuil arm an sciirte a cathmh, tá sé anamí compóideach agus ordín an gcué é orintanta agus bíon nóra arm. Céirt bhfuil daltaí a athrú faoin an Éide Scoile, dá mbeoch a bhreabha acu. Bhaid mé réile leis an sciirte, agus just an éidí ratha a cathmh an lá ar fáis. Feigim ré leis na cín dúgurm agus just beidir de éidí féin a cathmh. I mo thorm ceapam go bheith scoil gan na Éide Scoile níos fearr. Níl sa phlean ag an rialtas faoi láthair ach measúnú a dhéanamh ar an ábhar, ach béle feiceáil an jocí athrú ar na héidí a caithfidh daoine ógan na hÉireann chun na scoile amach anseo. Katelyn, Nuacht Cúla4, gaelscoil Kildara.